rêverie. Les arbres ont perdu leur verdure brillante. On ne voit plus de fleurs dans le jardin désert. Les nids abandonnés n'ont plus de voix qui chante. La nature frissonne au souffle de l'hiver. J'ai, sur un guéridon, tout près de ma fenêtre, un petit rosier blanc entrouvert à demi. Pauvre fleur solitaire, à qui je vois renaître, dans un lointain vermeil, le printemps endormi. Et si, quand vient pour nous l'automne de la vie, une seule vertu suffit pour l'embellir, et prêter son parfum à l'âme endolorie, en attendant l'avril qui ne doit pas finir. Pleurer les morts, pleurer les morts, le froid de nuit, les enveloppes de son ombre, et la blanche étoile qui, lui, n'éclaire pas leur tombeau sombre. La feuille, au printemps, reverdit, les oiseaux chantent dans les arbres, le soleil partout resplendit, et reste couché sous leur marbre. Pleurer les morts, le vent du soir gémit, et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? Lorsque la neige des hivers remplace la douce verdure, le nid des oiseaux sont déserts, et la forêt sans murmure. Au nid, les oiseaux reviendront, chanter encore sous la feuillée, tandis que les morts dormiront, seuls sous la terre soleillée. Pleurer les morts, le vent du soir gémit, et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? La lune tremble sur les flots, et sous le saule qui se penche, on croit entendre des sanglots s'échapper de chaque croix blanche. À genoux, répandez des pleurs, priez, quelqu'un dans le mystère viendra sur le gazon sans fleurs cueillir vos pleurs, votre prière. Pleurez les morts, le vent du soir gémit, et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? Rayons et ombre. C'est quand le ciel revêt sa plus riche couleur que le soleil pâlit vers son couchant décline. Quand la rose à nos yeux ouvre toute sa fleur, sur la tige on peut voir sa tête qui s'incline. L'oiseau trouve toujours son plus touchant refrain à cette heure où le soir vient fermer sa paupière, et l'écharpe qu'iris fait flotter dans sa main jette en disparaissant sa plus vive lumière. Les gouttes de cristal que le matin répand s'allument au rayon qui les fait disparaître, et l'étoile du soir projette, en s'éteignant, de tous ces rayons d'or le plus brillant peut-être. De nos jours tels, hélas, est le cruel destin. La paix que nous goûtons précède les alarmes. Le soir vient nous ôter le bonheur du matin. L'œil à peine assuré qu'il se voile de larmes. Bien loin de notre sphère, il est pourtant un lieu où notre âme n'a plus à redouter l'épreuve, où, contemplant de près les splendeurs de son Dieu, dans l'amour infini le cœur nage et s'abreuve. On y respire en paix le souffle du bonheur, sans que le doute amer y mêle sa tristesse. Fasse le ciel clément un jour
que notre cœur se plonge dans ces flots d'éternelle allégresse. Les oiseaux sont partis. Ils sont partis. À la fenêtre, je ne les vois plus volter. Et la graine que j'y viens mettre, par le vent, se fait emporter. Où sont leurs chansons gracieuses et leurs courses capricieuses sur la grange aux chaumes brunis? La joyeuse chasse aux mouches pour nourrir les petites bouches qui s'ouvrent tout au fond du nid. Hélas, le souffle de l'automne est venu glacer le vallon. La nature entière frissonne aux caresses de l'aquilon. La feuille est tombée de la branche et, sur l'arbre, la neige blanche à sa place semble frémir. Et, dans le jardin froid et sombre, qui n'a plus de soleil ni d'ombre, la bise seule vient gémir. Ô printemps, ô fleurs, ô jeunesse, ô bosquet où j'allais rêver, où j'entendais avec ivresse le chant des oiseaux s'élever. Ils sont partis, l'hiver les chasse, la solitude les remplace. Ainsi, nos jours frais et riants s'envolent devant la vieillesse qui, dans son passage, nous laisse courbés sous les neiges du temps. Souvenir. L'ombre s'allonge dans la plaine et, sur le grand chemin qui mène jusqu'aux confins de l'horizon, je vois encore la blanche trace du gros attelage qui passe tout auprès de notre maison. Les troupeaux entrent à l'étable, tandis que, sous le vieux érable, nous arrêtons soudain nos jeux, car c'est l'heure de la prière, et la cloche invite la terre à porter son cœur vers les cieux. L'ombre s'épaissit davantage, et, vers l'ouest, un gros nuage voile le ciel décoloré. On se parle encore à voix basse, puis, bientôt, la paupière lasse se clôt sur un songe doré. Telle est l'enfance calme et pure. Plus tard, la route devient dure, et le soleil luit moins souvent. Les nuits ont moins de songes roses, et si l'on connaît plus de choses, hélas, on souffre plus. Pourtant, ces fleurs des premières années, écloses à peine et fanées, de l'âge remontant le cours, souvenirs que le cœur écoute, viennent refleurir notre route et parfumer nos derniers jours. Mort d'une jeune fille. Mère, pourquoi donc ma pensée, sur l'aile du vague empressé, au loin s'égare si souvent? Pourquoi, sur leur tige pendante, mes fleurs se courbent, languissantes, les pauvres fleurs que j'aimais tant? Je me trouve à songer sans cesse, et souvent, ta douce caresse laisse encore un vide dans mon cœur. Pourquoi mon âme est si rêveuse? Mère, suis-je plus heureuse ici, de notre ancien bonheur? Le soir, j'entends des voix unies chanter de douces harmonies, dont le son me fait tressaillir. Puis, j'ai des visions étranges
je vois passer des anges, et je ne puis plus m'endormir. Souvent l'un d'eux près de ma couche s'arrête, et sa divine bouche s'ouvre quand je vais sommeiller. Hier, il prit ma main dans la sienne, et sa voix, semblable à la tienne, chanta près de mon oreiller. La brise descend sur la rose, et son souffle léger dépose dans son sein l'arôme enchanteur. Le soir, quand la brise repasse, la tige seule est à sa place, une main accueillit la fleur. La rose est comme la jeunesse, que le vent des plaisirs caresse, et qui voit un long avenir. Mais à la fin de la journée, elle tombe toute fanée, sans laisser même un souvenir. L'ange, alors, sur mon lit se penche, et le vent de son aile blanche emporta mon âme après lui. Je regardai son blanc sillage, puis il se couvrit de nuages, et puis tout s'est évanoui. On dit que le Seigneur appelle, là-haut, dans sa vie éternelle, celui qui voit l'ange ici-bas. Et, le soir, cette âme si pure s'échappa dans un doux murmure, suivit l'ange, et ne revint pas.